Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nai vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we pø̀ngterìò lvpat mvshv́r nvng kónzàywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nvnggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màté 9 tut 35 ciq kèní 10 tut 1 ciq nvng 6 ciq kèní 8 ciq dòng taq kèní íe. Yesu nø wamàrì nvng rvwárì shvngbe taq tvríshì nø angmaq júrøt chø̀mrì taq shvngøtnò taq sórí muqlàng móngdàn dvbùshv̀ngkà dvshà ngò nø záyv̀ng angpv̀npv̀n dvbà nò we. Vsvng luksukrì nø roqshú màdá we vyv̀ngrì dø vshø̀n nø dvbvngshú màdá dvshá dvré vhúmò we svng angí yv̀ng bǿà rvt nø angmaq svng mvrē lúngà. Kvt angí ang coqcv́nrì svng dvkømlv́m mvzí nø gvzà luq we dvkøm vsvngrì mv̀ng mvluq. Wervt nø mvzí dvkøm angkv̀ngpè svng dvkømshú dvzálv́m èrøtnøng a lò we. Yesuí ang coqcv́n 12 pè svng gòv̀n na dangí mvmv́ng cv́ng kaq lúngdv́nglv́m nvng záyv̀ng angpv̀npv̀n dvbvng dv́nglv́m vmíng vkv́ng angmaq svng zíò we. Israel rvp kèní vmv̀n yv̀ngì we vyv̀ngrì yv́ng svng wa èdìnøng. Wedø èdìnøng sórí muqlàng móngdàn níshì ráì wa dèshvng bønøng. Dvpǿ màdá èlún bǿshà rvt dvpǿ màdá èzìnøng. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq. Akvt nø svra poqí dvshvngò we cv̀mré dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt tāshìlv́m cv̀mré rì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø cv̀mré rì angpè angmè maq kà tálv́m dvng kà tā we cv̀mré tiq gø ílv́m kadø dvzømkok dvtélv́m wa ìni wvng nø tiqdongcè taqkèní dvshvt mvyǿnge. Angpè angmè taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng shvla dø wáāì dø nv̀nggùn zíkà shø̀nāìe. Yadø tvrà shøl we dang nø nøt tǿnglv́m shvla dø laqyà v́l høq shøl ì we í nìnø laqyà shvla nø kà tā we cv̀mré tiq gø dvshaqí vlíng vpoqv̄me. Cv̀mré rìò shvla we laqyà shvla rì svng èyv̀ngò vrv̀m taq v̄le gvzà jòá mì gvzà shvla le wa nø nv̀nggùn zí shvringò we nø angmaqí vrá zv̀m dvtut shvla we dang svng màvnalv́m nv̀nggùn dvkv́ngshìlv́m dvpvt angpè angmè kà tā we cv̀mré tiq gø í longe. Angpè angmè maq kà tā we cv̀mré tiq gø ílv́m dvpvt vrá shvngøt dang taqkèní dvshvt mvyǿnge. Tiq, cv̀mré rì svng rvtø̀ zí ràe. Cv̀mré rì nvng lèga rø rvtø̀ kà shø̀n rvtø̀ rì taq cv̀mré rì svng búnò nø nv̀nggùn èzíò. Yadø wàò we dang nø pà gø mví dø vshv́me ínìgø shóngnøt nvng kv́mnøt té lúnò weí cv̀mré nvng angpè angmè dvhø̀ té vzø̀m vzvplv́m dang té lúnshìe. Angpè angmè nvng angcǿ angcèrì dvhø̀ kv́m vrv̄mlv́m té vl nø relationship wa we dang taqkèní cv̀mré rì svng shvngøt we ang mvtú té lúnshì we íe. Vní, role model ílv́m gø vchvknge. Laqyà shvla nø shaqré shaqtvng rì kà tā we cv̀mré tiq gø í dvzv́r mvyǿ ni vdè nø angmaqò role model ílv́m cv̄nshì we í lúnlv́m dvpvt vchvknge. Angpè angmè taq angmaq cv̀mré rìí cv̄nshìlv́m shvla we laqyà rì svng yv̄ngshì dvzv́r ràe, dvtan ràe. Nøngmaqí wàì we dang nvng kà shø̀n ì we dang nø pà gø màbúngá mì. Íni laqyà shvrá rì dvtan ì we mvíá mì. Mvjò dang lè vpoá mì. Angpè angmè maqí cv̀mré rì mv́l taq cv̀mbyaq bukgù dø tvrà shvrì we í nìnø laqyà shvla we cv̀mré rì í dvzv́r daqe. Nøngmaq gvzà shvla døcè kà shø̀n ìe. Í nìnø cv̀mré rì gø wedøni dvchá cv̄nshì daqe. Vshø̀m, dvtú rà we dang angpè angmè maq taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng kadø dvtú ràe ma wani vpèá gvzà oqà íe. Èwā kà svng vpèí tá ngò nìnø gvzà dvbùnge, nøtshø̀me, shv̀ncè wale. Wedø mìí nà gvzà dèrø nìnø vpè gvzà nøt mvbyong nøt mvshø̀m. Wekvt wedø shvngøt dvtúò í nìnø cv̀mré rì gø angpè angmè maqò dang taqkèní dvdvm shá lú ngòe. Cv̀mré rì svng gø angmaq shóngshø̀ng we dang vdè sháshì høq shvngøt dvtú dvbvng ràe. Mvgvm màshvla we laqyà dvtanshì ke dvgá rvmnvng rì mvdv̀m kadø í dvzv́r we dang svng sháò dø shvngøt dvtú ràe. Vbì, shvgún shvring rà we cv̀mré rì gvzà shvla mòngzø̀l dø gvcøp mv̄nshì we svng èyà ngò rvtø̀ rì v̄le. Wedø í we rvtø̀ rì taq wedø shvla we dang svng gvzà shvla le wa nø shvring ràe. Tiqkvtkvt vrá gvzà mvhøt we rvtø̀ rì taq attention gvzà shøn mvdaq zí mvdaq cv̀mré rìò positive behavior svng té focus wáā ràe. Pungwà, vdèdè svng cv̀mré tiq gǿ dø cv̄nshì ràe. Cv̀mré rì nvng té mvngūshì lúnlv́m dvpvt cv̀mré tiq gǿ dø cv̄nshì ràe. Angmaq dø tiqdvchá èvl nø dvdvmshì shvbúng shvmvtshì kvt wa angmaq nvng vzø̀m lúnshì nø angmaq svng laqyà shvrá rì svng dvtan lúnlv́m té yòl we íe. Vdèí shvngøt dvtan dø dvbù nø byobyo wácè cv̄nshì longe. Vchuq, angmaq kà svng táā ràe. Cv̀mré rì shø̀n we kà svng táā nìnø cv̀na kvt wa angmaq svng shúngshìe. Vpǿ shvring dárì wa nø nøtshø̀m dvbùlv́m í longe. Vl daqe. Shvngøt gvdiq di ràe. Vyá mvdaq. Nøngmaqí shø̀n ì dø dvtúì dø táā nø cv̀n nì kvt gvdiq diqe. Màyà dálì wa nø nøngmaq svng kv́m vrv̄m nø té vpǿ shá lú ngòe. Wekvt wa shvla we laqyà svng cv̀nlv́m nv̀nggùn té lún daqò nø zv̀n dvtut laqyà tiq pv̀n dø dv́ng vrv̀m taq tøptøp í nø nøttǿng we cv̀mré tiq gǿ í lunge. Vrá nø vyv́ng mvkø̀m zøp we dvtanlv́m gvzá v̄le. Wedø ínìgø ya tiqdongcè taqkèní dvshvt we íe. Wervt kà tā nø laqyà shvla we cv̀mré tiq gǿ í dvzv́l mvyǿ nìnø mvdv̀mø shø̀n bǿngà we tiqyø̄ rì svng wulzǿmshì lúnlv́m dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we pv̀ngteriò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Patrick ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Patrick nø Ireland ò dvzv́r bv̀nlì wa we tiq gǿ í yà ngì. Àng nø Brittany kèní Roma dvcì tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ò angmè nø Saint Martin ò angrì angrvp tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ang lvpat 16 nǿng taq Irish cèrì taqkèní gvcvt nø móng vsvng rì kaq taq mò rvtø̀ taq Saint Patrick gø vbá yà ngì we íe. We rvtø̀ Saint Patrick nø Dallaradi mvrìng shaqré tiq gǿ yv́ngø vyv̀ng roqshú wáshì nø 6 nǿng høqshà vshuq tiq gǿ dø vl vdu yà ngì we íe. Wemèpvng vtshì nø Brittany svng tùng di nø shvrúngshú zùng taq vl yà ngì. Saint Patrick nø pvlàcè tvrà nvng vjú rvtshì we bv̀nlì tvrà rì taq gvzà ni kùngà kv́ng yà ngì we tiq gǿ gø íe. Cø̀mlahang pvràrì svng noq we Irish vsvngrì kaq shvngøt dvtú yà ngà. AD 430 nǿng taq svrabín koqkvm pè Celestine tiq nø England svradō gvbà Palladius kaq svng Ireland móng kaq Scotland dvcìrì dvpvt dvzv́r yà ngà. England móngdàn kèní vrá vtv́ng ráì we kvt svradō gvbà Palladius nø lvpat pé yà ngì. Wervt shvrúngshú pè Saint Patrick kaq svng svradō vyá kv́mā yà ngà. Saint Patrick nø svradō vyá svng kv́mshì bǿì mèpvng ang vshuq wáshì yà ngì we Ireland móng svng vrá dvbùshv̀ng bv̀nlì dvpvt ngang yà ngì we íe. Ang vl yà ngì we Ireland móng tiqni laq mø rung nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà we íe. Saint Patrick ang taqkèní wedø í we dvbùshv̀ng bv̀nlì rì wá lún we nø miracle kùngà kèní wá lún we íe wa nø vtàn rá we íe. Wervt Saul Sapho wa we shvrà taq noqngø̀m chø̀m tiq chø̀m svng gø vrvng rá we gø íe. Saint Patrick angí vshø̀m góng tiq gǿ gvray tvrà dang shvngøt dvtú nø cø̀mlahang noq we vsvngrì kaq vgám rá we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì shvngøt dvtú we tvrà rì nø tiqni mvdv̀m tiqni té mv̄nshì ráì nø Liuharia gv̀mzø̀ koqkv́m pèí gø Saint Patrick kaq svng Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄nglv́m vko vkvng rì zí yà ngà. Wervt Ireland móngdàn vdòng taq Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà nø móng døngtang vhú yà ngì we íe. Saint Patrick í Magnificent Ham zaywà shaqrì gø mv̄n yà ngà nø gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we íe. Saint Patrick nø dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì taq shvngøt nǿngdøp dvzaqshì yà ngì nø téwa Ulster, Meath, Leinster, Limerick rvgaq rì taq gvrayò nvmik gvmlarì gø dvtan rá we íe. Wedø dvbùshv̀ng bv̀nlì tvrà taq Saint Patrick ang kaq svng taq mò nø tùng shvrú ngò we rì gø vhøm yà ngà. Tiqkvtkvt ang svng shvtlv́m vjø̄ nò we høqshaq í we dvjà rì kèní gø lutjì lún yà ngà we íe. AD 439 nǿng taq svrabín koqkvm pèí Saint Patrick ang yv́ng svng svradō shø̀m gǿ dvzá rò nø vsù ngò we wà yà ngà. Vní nǿng vlē bǿì mèpvng Saint Patrick angò bv̀nlì mvtúrì svng svrabín koqkvm angké rong kèní shá lún bǿà mèpvng nø we shvràrì taq shvrúngshú zùngrì paqzí zùngrì poqò nø dvbvnga ráà we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì mvshǿl nø Europe móngrì taq vtvng kèní bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. AD 493 nǿng taq Saint Patrick lvpat pé yà ngì mèpvng Ireland móng køp nø shvngø̀mré nvng kv́mnøt tvrà taq ngàng døng dø rip lún ráì we tiq móngdàn gø bø̀n ráì wa nø mvshv́lrì taq yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Shóngnø.